Кибьяын улӥсьёс ӵукна ик люкаськыны кутскизы, эмъяськон центрлэсь вуэмзэ возьмазы. 600 улӥсьёсын черкогуртын больницазы вань, но отын терапевт гинэ ужа. Мукет ӧнерчиос доры Можгае мыныны кулэ, нош со матын ӧвӧл. Туж умой со озьы каро ке. Городэ мыныны кулэ уг. Малпаськыны кулэ ай, кызьы мыныны, кызьы бертыны, очередь бадӟым, транспорт уг луы, автобусэ вуттоно ӧвӧл, а татын туж умой. Туж умой лыктӥзы, ваньзэ ортчыны луэ, синэз но учкыны, кардиограмма но лэсьтыны, котьмае карыны луэ. Туж умой. Туж шумпотӥськом, что лыктӥзы. Можга ёрос больницаысь Кибьяе УЗИ лэсьтӥсь ӧнерчи, офтальмолог, лор-гинеколог вуизы. Ваньзы соос ужало питранъёс вылысь диагностикая выль центрын. Эмчиослэн лыктэмзы гуртоос понна верантэм шумпотон. Туж умой та машина татчы лыктэм шуыса, потому что со пересьёслы, милям пересьёс ведь большинство населения-то. Пересьёслы Можгала ветлыны туж секыт ини. Соин ик татын ми кӧня специалист, ньыль-вить специалистэз ортчимы, вир басьтӥзы, кизь басьтӥзы, венаысьтымы вир басьтӥзы. Бречаловлы ми туж благодарны, удмурт чайно верасько ини, сыӵе машина милемлы сётэмезлы. Руку за голову, за голову. Делаем вдох. Врачъёс шутэтскытэк быдэс нунал ужазы, нош тазалыксэс эскеремъёс доразы ӝутскем мылкыдын бертӥзы. Туж кулэ, мар ке, адямиос ӵукна ик лыктӥзы, вазь ӵукна ик лыктӥзы, возьмазы, и ваньмыз ортчизы, кин кытчы пырамзы потэ, ваньмыз ортчизы, кинэ кулэ. Бадӟым больницаосысь врачъёс кыдёкысь гуртъёсы табере ӵем вуылозы. Сыӵе курон пуктӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Та эмъяськон машинаен куать яке солэсь но трос эмъясьёс лыктыны быгато. Диагностика центр гуртъёсы арняяз кык пол поталоз, пуксёнэ но удмуртарняе. Та вакытэ машина Можга ёросысь гуртъёстӥ ворттылоз. Кык толэзь ӵоже со ваньзэ ортчыны кулэ. Собере мукет ёрослэн черодэз вуоз. 14 миллион манет сылӥсь эммашинаез тазалыкез утёнъя министерстволы элькун бюджет кузьмаз. Борис Петров, Дмитрий Вороновнин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.